So, fi'n lyfo biscoff, fi'n meddwl mae'n good gyda pob peth. So, fi'n mynd i fod yn trial y biscoff gyda fel lot o pethau. Iawn. Cranberry sauce gynta. Okay, fi'n mynd i rhoi ar y cookie. Wel. Okay. A fi'n mynd i bita fe. Mae'n neis yna. Mae'n cael yn neis. Okay, so fi'n mynd i wneud caws. Fi'n meddwl fi'n offi hwn. Da fi 2 darn. Neis. Nawr mae da ni chocolate spread. Yum. Mae'n mor neis. So, nawr, da fi mustard. Sa'n offi mustard. Dim ond ketchup. So, mae da fi ketchup a biscoff cookie na. Ketchup on. Dath hwnna mas yn gloi. Chi'n gweld? Okay. Ugh. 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 So, nawr, da fi mustard. Sa'n offi mustard. Dim ond ketchup. Pwy bydd moyn bita hwnna? Ib. Ugh. So mae da fi menyn nawr. Okay, chi'n gweld na? Fi'n offi hwn. Salsa. Dyma. Salsa. Okay. Mae'r salsa yn eitha rili. Yeah. Yna fydda fi hwn. Be mae'n gweud potato and leek soup. Mae'n swnio fel... Ugh, sa'n gwybod. Na, Diolch am gweld fi yn wneud hwn.